Что ли? Иһилиннэ дуо? Хана баттыыбын? Туох? Баарбын? Хас киһилээхпиний? Иһилиннэ дуо? Хана баттыыбын? Туох? Баарбын? Хас киһилээхпиний? Что ли? Оттон хомойуох иһин бу саҥа канал буолан ити элбэх киһи кыайан киирбэтэх. Ол быыһыгар Мария Петровна кыыһа киирэн эмиэ кэпсиэхтээх этэ. Оттон бу маннык таҕыста даҕаны биһи саайпытыгар Ютубка уонна бу кэпсээбиппит тахсыаҕа. Ол кэнниттэн бэйэбит эмиэ оттон мустаммыт өссө үчүгэйдик эмиэ музейбытыгар кэпсэтиэхпит диэн эрэнэ эрэнэр эрэ буоллахпыт дии. Университеттан киириэхтээхтэр этэ, ону билигин Zoom-мут бобуллубута диэн, онон бары канал көҥүллэнэр диэн. Онон чэ өссө көрсүөхпүт диэн эрэнэ саныыбыт уонна оттон бүтэр буоллахпыт дии. Үчүгэй дьоннор этэ диэн ити Борисовтары Мария Петровна ахтан ааһар. Бу дьиэҕэ буоллаҕына бу дьэ маннык дуоска ыйанан турар, ону Софья Петровна аата эрэ баар. Онтон Мария Петровна Нина Никентьевнаҕа эппитинэн бу дьиэҕэ кини Федоровтарга эмиэ маннык дуоска ыйаппыт киһи диэн туруорса сатаабыт даҕаны өйөбүл ылбата. Дьэ мин итинник кылгас кэпсээним баар уонна хас киһи киирбитинэн баҕар ким эмит кэпсээннээх буолуо. Онон көрөммүт туох кыра киинэлээхпит, үчүгэй баҕайы киинэ, ону көрдөрүөхпүт. Онно Мария Петровна кэргэнэ Ксенофонт Агеевич Эверстов биһи музейбытыгар мемориальнай дьиэҕэ кэлэн Сардаана Платоновналаах буоланнар ити иһиттэр иҥин тустарынан кэпсээбиттэрэ баар. Атын көҥүллээх, биллэн турар, быйыл сүрдээх сылбыт элбэх юбилейдаах, ону бу биһиги кэпсээммит аан бастаан автономия сүүс сааһыгар ананар, онно сүрдээх үчүгэйдик сөп түбэһэр, ону кытта дьэ бу культурнай наследиеҕа да буоллун, ийэ сылыгар да буоллун барытыгар сөп түбэһэр бу кэпсээммит буолар. Аны бу кэпсээммит биһиги олорор куораппыт историятын кытта быстыспат сибээстээх уонна биллэриигэ да ыыппыппыт курдук киэн туттар ааттарын ытыктаан ааттыыр дьоннорбутун Өксөкүлээх Өлөксөйтөн саҕалаан, Алампаттан, Ойуунускайтан саҕалаан бу дьоннор кинилэри кытта олохторо, үлэлэрэ быстыспат сибээстээх. Аан бастаан көрдөрүөм этэ мин эһиэхэ бу Мало-Базарная диэн уулусса. Эһиги бу уулуссаны ити Аммосов уулуссатынан билинэҕит, оттон урукку аата бу кыра баһаарга ити Кружаланан турар сиригэр уонна өрүс диэки барар сиргэ онно элбэх да элбэх дьиэлэр бааллар этэ уонна бу куорат ити билигин биһи Старый город диэн ааттыыр сирбит ити олох инникиттэн куораппыт төрүттэниэҕиттэн дьэ бу атыыһыттар уутуйан олорбут сирдэрэ. Манна аҕыйах сүүрбэһис сыл саҥатынааҕы хаартыскалары көрдөрүөм. Бу холобура бу баһаар. Дьэ манна араас улуустартан кэлэн эргинэр дьоннор ити наһаа үчүгэй хаартыскалар бу биһиги кэммитигэр тиийэ кэлбиттэр. Ити сүүрбэһис сылларга умайбыт туох да кыраһыабай таҥарабыт диэтэ уонна бу дьэ эмиэ ити тыаттан кэлбит дьоннор ол атыы-тутуу эргинэ кэлбит дьоннор эмиэ бу хаартыскаҕа үйэтитиллэн хаалбыттар. Билигин буоллаҕына бу туох баар. барыта ааттара-суоллара уларыйан, саҥалыы тутуллан, дьэ бу маннык бу диэки баар этэ диэн итинник бу көрдөрүөххэ эрэ сөп. Ону бу хаартысканы биһиги тэрээһиммитигэр анаан ити охрана памятников бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Александр Дьяконов специально баран көрөн, түһэрэн бу хаартысканы ыыппыта. Дьэ бу Малобазарнай уулуссаҕа бу ити кыһылынан эргитиллибит дьиэҕэ Кирилл Давыдович Испирдиэнэп диэн холобура ити биһиги улуу дьоннорбут олохторун үөрэтэр, айымньыларын үөрэтэр дьоннор бу киһи аатын бэркэ билэҕит. Ити кини олбуора дьиэтэ Бу маны бу картаны 1905 сыллардаахха худуоһунньук учуутал Пантелеймон Васильевич Попов оҥорон хаалларбыта. Бу маннык тоҕо көрдөрөбүн диэтэххэ, бу бары-барыта бу олбуортан, бу дьиэлэртэн саҕаламмыта уонна Алампа холобура куоракка кэлэн үлэлээһинэ, олохсуйуута эмиэ Бу Кириллэ Давыдович эбэтэр норуокка биллэринэн Давыдович диэн ааттыыллар ордук дии. Кинилэри кытта сибээстээх. Онтон ити дьэ Орто дойду үтүө дьоно диэбит дьоммут Федоровтар бу дьону кытта эмиэ олох хайдах даҕаны арахсыспат сибээстээхтэр. Ол иһин Испирдиэнэп туһунан бастаан кэпсиэххэ диэн санаа баар. Кирилл Давыдович Испирдиэнэп Теректэй нэһилиэгэ Уус Алдан 1905 сылларга төрөөбүт уонна 22 сыллаахха сыл кэнниттэн инсультаан күн сириттэн бараахтаабыт киһи. Бу кэргэнинээн Мария Ивановналыын тураллар. Дьэ, кинилэр соҕотох кыыстара аатырар балапааттары, Таатта балапааттарын кытта аймахтыы буолбуттара. Ити курдук бу Тэрэнтэй диэн уолларыгар ол кыыстара Варвара кэргэн тахсыбыта. Ол кэмҥэ бу 1900 сыллаахха оҥоһуллубут хаартыска балапааттар ыччаттара Биир настольная игра диэн уонна домино Баһаалыста саҥаҕытын тохтотуҥ эрэ микрофоҥҥутун Настольная 730 доминота Бу дьэ Слепцовтар, бу Тэрэнтэй Бонитатьевич, ону кытта дьэ Давыдович кыыһа Варвара Кирилловна. Домино да? Туохтан аһа үчүгэй кыһыаҕай дьоннор Биллэрин курдук, күһүн кэлэр Алампа 1907 сыллаахха ону хаһыаттарга типографияҕа үлэлиир, онтон 1909 сыллаахтан 1921 сыллаахха дылы Ити köşede булбатылар да. уруккутунан Ким диэн этэй? Давыдовыска үлэҕэ киирэр. Ити барыта киһи эрэ Алампаны ааҕар, кэрэхсиир киһи эрэ барыта бу дьиҥинэн билэр. Бу маны фотосалоҥҥа сылдьан түспүт, маннык специальнай ити он диэбит курдук, фотозона диэбит курдукка онно бу Бу кэллэ. түспүт Алампа. Суот умсулҕана. Аны бу 320 дьиэтэ. Давыдовтаахха олорон хаартыска тэҥҥэ наһаа биллэр Суот хаартыска. умсулҕана. Ээ, атын Ону манна Домино диэн. Тэрэнтэй Домино Балбаара диэн этэ. Аа, бу суот уолларын умсулҕана. Эбии көҕүрэтии да. учуутала Уох, кини доминону ылбытым. Ойуулаах карточкалар диэн да. диэн Парникова Ото хаста домино баар ээ, бу көрөҕүн да. Уох, короче, мас хаала. Отон хатты билэбин охсон мас хаалааҕын. Блин, көрдөрү. Баһаалыста микрофоҥҥутун араарыҥ эрэ. Мин саҥам үчүгэйдик иһиллэр да? Мин саҥам иһиллэ олорор быһыылаах. Эн саҥаҥ иһиллэр, мин саҥам иһиллэр дуу, уох дуу? Так, бу маннык борохуоттарга дьэ ити Алампа Дабыдабыс атын үлэһиттэрин кытта Булуҥҥа тиийэ балык ыла бараллар этэ. Аны маннык эмиэ биллэр хаартыскалар бааллар. Дьэ бу Испирдиэнэптэр сайыымкалара, ол аата даача буоллаҕа дии, заимка диэн нууччалыы. Онно туох да элбэх ыччат, саха ыччата мустаннар көҥүл күүлэйдээн, аһаан-сиэн, астынан ахан тарҕаһаллар эбит. Ону Алампа кэргэнэ Евдокия Константиновна ахтарынан, олох онно оҕонньор даҕаны эмээхсин да наадыйбаттар этэ. Чэ, аһаан иһиҥ, ас аһаныллыахтаах диэн наһаа үчүгэйдик, наһаа сымнаҕастык, наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар эбитэ үһү. Бу эмиэ, баҕар, 1925 сыллаахха түспүт хаартыскалара буолуо, маны эмиэ ити Испирдиэнэптэр заимкаларыгар түспүттэрэ диэн ааттыыллар. Онтон бу маны кэккэлэһэн олороллорунаан иҥин көрдөххө, бука баҕар бу Сапроновтар Кулаковскай оччолорго 25 сыллаахха Москваҕа барбыттара дии били Съезкэ кытта уонна эмтэнэ эҥин диэн Ойуунускай бэйэтэ баар, Леонтьев баар, Терешкин баар. Чэ, бу маннык итинник дьэ ыалдьытымсах сүрдээх туох дьоннор эбит. Аны бу хаартыска буоллаҕына Испирдиэнэптэр дьиэлэрин ис туруга мин маны көрдөрөбүн тоҕо диэтэххэ бу манна элбэх Таатта эрэ буолбатах Саха сирин Араас улуустарыттан кэлэн куоракка үөрэнэ кэлбит оҕолор элбэхтик сылдьыбыт, элбэхтик маанылаппыт дьиэлэрэ. Онтон бу манна бу дьэ Таатталар мустаннар ити хаартыскаҕа түспүттэр. Сүрдээх үчүгэй дьиэ. Оттон бу наһаа санаарҕабыллаах хартыына, хаартыска. Тоҕо диэтэххэ, 1920 кыһыллаахха дьэ бу үчүгэйкээн дьиэ ити туох баар туга тутуулара барыта Испирдиэнэптэр киэннэрэ умайан хаалбыт. Онтон оҕустаран ити Кирилэ Дабыыдап ыалдьан өлбүтэ диэн кэргэнэ кини кэнниттэн өссө арыый кыратык туохтаабыт эбит. Арыый олоро түһэн баран, оттон кыыстара Варвара барахсан 1930 түөрт иҥин сыллаахха олохтон арахсыбыт, күтүөттэрэ 36 иҥин сыллаахха барбыт. Уоллара хоту сылдьан хайдах да кэргэннэммэтэх да, ыччаттамматах даҕаны, онон бу Испирдиэнэптэртэн бу Балбааралаах Тэринтэйтэн ыччат хаалбатах. Ити курус баҕайы кэпсээн. Дьэ, 1909 сыллаахха тугунан быһа холуйан эттэххэ, бу Испирдиэнэпкэ үлэлии сылдьар огдообо Николай Никитич Федоров Намтан саҥа Көлөһүн нэһилиэгиттэн саҥа кэргэн сүгүннэрэн аҕалар, ол кыыһа Мария Евсеевна Абудова диэн суруйалларынан буоллаҕына 17-лээх эбитэ үһү. Вот Николай Никитич буоллаҕына бэйэтэ инники кэргэниттэн эмиэ үс оҕолоох эбит. Ити аата бу Алампа Испирдиэнэпкэ үлэлиэҕиттэн уонна ити испэктээкиллэри туруоруунан дьарыктаныаҕыттан бу Бу маннык Федоровтар диэн ыал баар буолбут. Кинилэр олорбут сирдэрин бу Новгородов Семен Андреевич Новгородов суруктарыттан көрдөххө, туох 19 сыллаахха холобура кинилэр олорбуттар эбит ити Карамзинский переулок, дом Максимова диэн. Примерно бу переулогы билигин хайдах да гынан көрдөөн булбаппыт, оттон бу төгүрүтүллүбүтүнэн примерно бу манна олорбуттара диэн ити көрдөрөр эрэ кыахтаахпыт. Эмиэ Пантелеймон Васильевич Попов альбомуттан. Куорат оччолорго бу маннык көстүүлэрдээх көстүүлээх этэ, бу эргэ открыткалар, хаартыскалар. Ону ити үөрэх тэрилтэлэрэ эмиэ холобура бу манна женская гимназия эҥин көстөн ааһар. Итини мээнэ көрдөрбөппүт, ити лэппиккэ дылы наадалаах эмиэ бу ситимнээх Федоровтары кытта, ол иһин көрдөрөбүт. Оттон Мария Евсеевна туга олох аатын ылбыт кыыс Эһиги бары билэр оҕо суруйааччыта. Мария Петровна Абутова-Эверстова диэн. Кини ахтарынан кини маннык ыйбытынан суоттаан көрдөххө Николай Никитич 1967 сыллаахха төрөөбүт уонна 1944 сыллаахха күн сириттэн барбыт. Мария Евсеевна буоллаҕына бу Көдөһү нэһилиэгэр 1892 сыллаахха төрөөбүт уонна 36 сыллаахха өлбүт. Аны эппитим курдук, огдообо киһи үс оҕолоох этэ диэн Степан, Оля диэн оҕолоро эрдэ өлбүттэр, оттон Митээ, Митээ диэн ааттыыллар. Уол улаатан киһи-хара буолан, үөрэхтэнэн баран Сталинград анныгар кыргыһыыга өлбүт. Ону Мария Петровна ахтыбытынан, дьиҥинэн кини арааһа учуутал быһыылаах, туохха үөрэх тугар үлэлии сылдьыбыт уонна хоту иҥин ыыта сатаабыттарын бэйэтэ тылланан сэриигэ баран дьэ бу маннык 44 сыллаахха аһа сэриигэ өллөҕө дии. Аны көрдөөн-көрдөөн кини туһунан билигин Хомойуох иһин, документ көстө илик, ол гынан баран дьэ бу туга ити Саама диэн Центральный архив оборона министерствотын киинигэр Федоров Дмитрий Николаевич диэн холобура бу аадырыһын суруйбуттар Челябинский район деревня Якуту Пролетарская 32 диэн Түөрт өлөөхтөөбүт да Сталинградскай уобаласка Иловлинский район хутор Хлебный диэн. Ону бу маны бу илэ чахчы кини буолуохтаах диэн ити ийэлэрин аҕаларын аатын холобура ыйааччылар ону Николай Никитич диэн. Ону ити Мария Петровна били оҕо сылдьан баар туохтаабыта буолуо Ленинград анныгар диэбитэ бу конкретно Сталинград анныгар өлбүт бу маннык киһи баар. Ону аны бу кырдьык кинилэр Федоровтар уоллара этэ диэни ыйан биэрэр бу уулуссата Пролетарская 32 диэн. Тоҕо диэтэххэ кинилэр олорбут, ити кэнники олорбут уулуссалара, ол дьиэлэрин эмиэ көрдөрүөхпүт Пролетарская диэн уулусса этэ. Инники Полевая, онтон Пролетарская диэн. Аны бу Мария Петровнаҕа бу маннык хаартыска хаалбыт эбит. Ону буоллаҕына кинилэр ити тугунан ручканан эргитиллибит оҕону бу Николай Никитич оҕо сылдьан диэн булуохтаах диэн бу бэйэтэ суруйбут. Ол гынан баран бу оҕо ити Николай Никитич буолбатах, бу оҕо кини уола Митя барахсан быһыылаах диэн сабаҕалааһын баар. Аны бу Митябыт буоллаҕына 1919 сыллаахха кинини Семен Андреевич Новгородов бу именно Федоровтарга олорон, дьиэлэнэн олорон бу оҕону үөрэппитэ. Ол туһунан кини ити доҕотторугар иҥин суруйбутугар баар. Аны туран буоллаҕына Федоровтарга 1923 сыллаахха били эппиккэ дылы олохтон Оптовайтан Суруйбутунан Семен Андреевич почти олоҕун бүтэһик кэмнэригэр суруйбут суруга ити Федоровтарга ананар. Онно суруйбутунан бу 1923 сыллаахха күһүн Москваҕа ити улахан быыстапка буолбута, тыа хаһаайыстыбатын быыстапката. Онно кини бу Миитээни көрсүбүт, онно ити быыстапкаҕа бу маннык наһаа үчүгэй хаартыска баар. Бу ити быыстапканы барытын тэрийэн, дьон ыччаты хомуйан күлүмнүүр тэрийбитэ. Онно бу табаарыстара Семен Андреевич табаарыстара ити кэлэн көмөлөһөн, аны эбиитин Сочиттан, Крымтан эмтэнэн төннөн иһэн Ойуунускай эмиэ манна сылдьыбыта. Наһаа үчүгэй ахтыы баар, ону бу оҕо хаартыскатын кытта тэҥнээтэххэ, бу ол манна дьуһуурустубаҕа ити студеннар сылдьыбыттарын сылдьыбыттарынан ити Митя Федоров ол Москваҕа ити кэмҥэ ити үөрэнэ сылдьан Поспредство дьиэтигэр онно. кинилэри олохтообуттара. Уопсайынан бу 1923 сыл наһаа дьикти сыл, автономиябытын соторутааҕыта эрэ ылыммыппыт, сэрии син биир бүтэ илик. Аны бу 23 сыллаахха сүрдээх элбэх оҕону соҕуруу үөрэххэ ыыппыттара. Онтон биирдэстэрэ бу Дмитрий Николаевич Федоров эбит. Ону көрдөөччүлэр хайдах эрэ ханнык эмит докуменнарга булан өссө кэпсиэхтэрэ кини туһунан диэн мин холобура ити араас испииһэктэртэн көрдөөтүм даҕаны булбутум ити аҕыйах. Аны туран буоллаҕына ити Испирдиэнэптэргэ даҕаны Эттэххэ уонна бу быыстапканан сибээстээн ити быыстапкаҕа ол Новгородов үөрэнээччитин Миитээтин кытта сылдьыбыт тугун хайаан да Баһылай Никифоров Күлүмнүүр аатын ахтан ааһыахха наада. Кини бу быыстапка кэнниттэн өссө туох Центральный музей народоведения диэни тэрийсибитэ. Итиннэ эмиэ үчүгэйдик көрдөөтөххө элбэх докумуон баар. Бу манна сурунаалтан Ыстатыйалартан ылбыт маннык хаартыскаларым бааллар. Бу 1867 сыллаахха Саха сириттэн барбыт ити ойуун уонна ол саха таҥастааҕа ити туохха улахан быыстапкаҕа этнографическай быыстапкаҕа барбыт малларын күлүмнүүр ыйыытынан Кини тугунан бу музейга итинник турбуттара. Бу аҕыйах да буоллар син хаартыска хааллаҕа дии. Дьэ бу маннык. Бу барыта ол ити быыстапкалартан ордук элбэх мин тугу көрбүтүм, холобура, иһити-хомуоһу уонна улахан этнографтар ити бу быыстапка малларын үөрэппиттэрин Островских эҥин курдук, ол барыта Санкт-Петербург архыыптарыгар баар. Дьэ, аны туран буоллаҕына, бу Федоровтары кытта олох быстыспат сибээстээх бу маннык «Общество взаимопомощи приказчиков» диэн баар. Ол 1905 сыллаахха тэриллибитэ уонна 1917 сыллаахха дылы үлэлээбитэ. Бу хайдах курдук туохтаах этэй ити иитиигэ, үөрэтиигэ, оҕолору үөрэтиигэ эҥин барыта оннук сыаллаах садаачалаах этэ. Онон бу бирикээсчиттэр уопсастыбалара, биллэн турар, онно бирикээсчит Николай Никитич Федоров кэргэнинээн киирэллэрэ илэ чуолкай. Ону бастаан ити Марков дьиэтэ диэн син балачча уһуннук турбут эмиэ атыыһыт хомолтолоох баайытык эрдэ баҕайы олохтон барбыт киһи бэйэтэ меценат бөҕөтө киһи ити набережнай биэрэккэ турбут элбэх эргэ хаартыскаларга бу дьиэ баар. Онно Мустан бу приказчиктар ол ити 1905 сылтан онно мустаннар элбэх боппуруостарын быһаараллар эбит. Аны бу манна субуоталарга эҥин бу маннык араас көрсүһүүлэр, испэктээк буолаллар эбит, испэктээктэри туруораллар эбит, лекция бөҕөтүн ааҕаллар эбит. Ону ити Евдокия Константиновна ахтарынан субуоткалар эбэтэр вечеркалар диэн. Онно дьэ ити ыччаттар, саха ыччаттара онно хайаан да үөрэ-көтө баран ыллаан-туойан, үҥкүүлээн спектакль эҥин туруоруутугар онно көмөлөһөн оруолларын оонньоо оруолларга кыттан сырыттахтара дии. Бу маны холобура бу кэмнэри олох Өксөкүлээхтэн саҕалаан ити Күлүмнүүр, Алампа, чэ уопсайынан барыта кинилэр онно саамай баһылаан сылдьыбыт дьоннор буоллаҕа дии. Ону үөрэтэргэ, кэпсииргэ, өйдүүргэ наһаа интэриэһинэй буолуохтаах. Онтон 1908 сыллаахха бу кулуупка дьиэ туталлар ити Таалай күөлгэ. Бу Маркап дьиэтэ, сүрдээх үчүгэй тутуулаах дьиэ, наһаа өр сулууспалаабыта. Холобура, Маркап сыыспат буоллахпына, Николай Марков 1881 сыллаахха хомолтолоох баайдык олохтон барбыт киһи. Уонна ити дьиэтин ол итинник бу норуот туһатыгар диэн анаабыта. Бу. Бирикээсчиттэр дьэ туохтара кулууптарын дьиэтэ, дьэ манна баар дьэ бу дьиэ эмиэ историята сүрдээх холобура Максим Горькай да буоллун, кини манна библиотека ыытан, дьэ ити испэктээкиллэр иҥиннэр турааһыннара, мустааһыннара элбэх сырдатыы үлэ барбыта диэн. Онно бу кэлэллэр этэ холобура бу ыччаттар манна Евдокияны да көрөҕүт, ити Варвара Кирилловнаны да көрөҕүт уонна Ивановтар бааллар. Бу дьоннор ааттарыттан ити биир киһиттэн ураты барыта чуолкайданан турар. Аны бу эмиэ ити бичиэркэлэргэ субуоткаларга сылдьар кыргыттар. Дьэ бу манна ити остуолга саамай маанылаан олордубуттар Мария Евсеевнаны. Бу кыргыттар ааттарын Нина Иннокентьевна Протопопова аймахтарын иҥин булан наһаа үчүгэйдик барыларын дьылҕаларын иҥин суруйталаабыт этэ. Онон ити икки иҥин кыыс ааттара-суоллара биллибэт. Уонна аҕаларын ааттара-суоллара барыта биллэр. Уонна ол ол кинигэтигэр Айыы Далбар Хотунугар бу Мария Евсеевна туһунан ол Мария Петровна Эверстова Абутова тылын тылыттан эмиэ суруйан хаалларбыта сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Бу буоллаҕына эмиэ ити манна эмиэ Мария Евсеевна баар, Ксенофонтовтар Дунялара, Алампа Дунята, Елизавета чэ бары бу театральнай студияҕа элбэх испэктээкиллэргэ оонньообут кыргыттар тураллар. Вот бу эппитим курдук Алампа бу үлэтин ити ханнык испэктээкиллэри иҥин туруорбутун иҥин туох баара бу барыта ити барыта Федоровтары кытта Испирдиэнэптэри кытта быстыспат сибээстээх. Аны ол итиннэ кимнээх ордук кыттыбыттара холобура Өксөкүлээх да буоллун Күлүмнүүр, Егасов, Гаврил Ксенофонтов даҕаны дии. Бу Валентина Григорьевна Семенова Алампаны олох утумнаахтык үөрэппит учуонай суруйбутуттан ылан ити билиһиннэрэбин. Бу манна эмиэ көрүҥ, бу эмиэ театральнай студия Алампа киэнэ. Онно эмиэ ити Мария Евсеевна олорор, кини аттыгар Мария Ивановна Испирдиэнова олорор. Аһа. Аны биһиги бу музейбытыгар маннык хаартыска бу Мария Евсеевна хаартыската баар эбит. Ону дьиэтигэр диэн да диэххэ сөп гынан баран бу ханнык эрэ спектакль декорациятыгар онно үчүгэй баайдык түспүт быһыылаах уонна ити инники көрдөрбөх хаартыскабыттан улаатыннаран бу кинини уонна ити Испирдиэнэп кэргэнин ырыаны, тойугу, олоҥхону олох кэрэхсиир Мария Ивановна хаартыскаларын ити быһан көрдөрөбүн. Оттон дьон ахталларынан бу Мария Ивановнаҕа Ойуунускай, оччолорго Платон Слепцов олох кэлэн ыллаан-туойан, олоҥхолоон барара эбитэ үһү. Бу эмиэ биллэр хаартыска окунан баран бу испэктээкилгэ оонньуу олорор диэн буоларыта Мария Евсеевна ону бу миэхэ биир эмиэ ити балапааттар Слепцовтар ыччаттара бэлэхтээбит хаартыскаларын көрөҕүт. Ону бастаан мин кырдьык көмүлүөккэ диир этим. Көмүлүөк аттыгар түспүттэр диэн, баҕар Варвара кийиит буолан Тааттаҕа бара сылдьан түспүтэ буолуо диир этим. Онтон Мария Евсеевна хаартыскатын кытта тэҥнээбитим бу ханнык эрэ испэктээкил декорацията. Аны ити декорациялары оҥорооччулары эмиэ этэн ааһыахха наада. Онно холобура Иван Гаврильевич Васильев кыттар этэ, ити куорат олох кини туһунан эмиэ фотоальбом тахсыбыта, кэрэхсэбиллээх киһи, улахан краевед, били эппиккэ дылы мээр города эҥин буола сылдьыбыт улахан ытыктабыллаах киһи. Бу манна Мария иһиттэрин-хомуостарын ити олоппосторун да тэҥнээтэххэ чэ уопсайынан бу именно бу туохха декорация аттыгар үчүгэй баайытык ити фотосессия диэбит курдук аныгылыы оннук түспүттэр. Бу иккис хаартыскаҕа ити Варвара Кирилловна олорор. Оттон аттыгар турар ити дьэ сааскы кэм прототипа Аанчык барахсан Анна Бонифатьевна Слепцова. Бу Махталларын куруутун биллэрэллэр эбит, Алампалаах бэлэхтээбит өссө атын хаартыскалара эмиэ баар этэ. Ол бу Николаю Никитичу и Марии Евсеевне Федоровым диэн 1919 сыллаахха Алампалаах бэлэхтээбиттэр. Уонна ити үһүс кыыстара Мария Васильева диэн Кривошапкина. Ону ити эмиэ хаартысканан тэҥнээн быһаарылынна. Ол били Марын эппит хаартыскам ити саха кыргыттара түспүт Мария Евсеевнаны кытта түспүт хаартыскаларынан көрөн. Бу Федоровтар тустарынан, Испирдиэновтар тустарынан дьэ уонна Алампаны ахтаан, Новгородовы ахтаан бу маннык Николай Егорович Афанасьев диэн киһи баар этэ. Бу киһи туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп, хаһан эрэ тэрээһин оҥоруохпут уонна бу кини оттон Семен Андреевич Новгородовы кытта олох наһаа үчүгэйдик, наһаа эйэлээхтик ити букубаар кинигэ бөҕөтүн оҥорбут киһи. Уонна 1944 сыллаахха арааһа бастакы ахтыыны кини суруйбут буолуохтаах Алампа туһунан. Оччолорго били Георгий Прокопьевич Башарин ити кинигэтин бэлэмниир кэмигэр. Бу кини эмиэ кыратык ааттарын буккуйбут этэ ахтыыларыгар ити Мария Евсеевнаны уонна Евдокия Константиновнаны. Ол гынан баран сүрдээх үчүгэйдик суруйбут этэ бу хайдах хайдах ити бисиэркэлэр буолалларын, ханнык испэктээкиллэр турбуттарын иҥин. Ийэтэ эмиэ Татьяна Андреевна Афанасьева диэн туох Бүлүү казактарыттан төрүттээх Короленко били доҕордоспут оҕолорун бу Татьяна Андреевна оҕолорун үөрэппит Владимир Галактионович Короленко өссө эбиитин эттэххэ бастакы кэргэнэ ити били ыһыах диэн Сэлии муоһуттан оҥоһуллубут Британия музейыгар баар композицияны оҥотторбут Гаврил Одунуттан төрүттээх Горнайтан Гаврил Павлов бастакы кэргэнэ. Онон бу наһаа дьикти, наһаа киһи иһиттэр истэ, аахтар ааҕа олоруох курдук кэрэхсэбиллээх дьонноро. Аны 1917 сыллаахха Ойуунускай бэйэтэ суруйарынан бу остуоруйа драманы суруйар уонна онтубабын мин Федоровтарга уонна Сокольниковтарга аныыбын диэн Марфа Потаповаҕа суруйбута баар, онтуката бу биллэн турар үөрэтэр, билэр дьоннор кини ити Томскайга үөрэнэ баран баран Кыһыл Ойуунун онно саҕалаабытын билэр биллэр буоллаҕа дии. Ол аата туох уонна хас да ахтыыга ааҕан аһарбытым, Кутурҕан Куо оруолун кини бу Мария Евсеевнаҕа анаабыт эбит, оттон Кутурҕан Куо Кыһыл Ойууҥҥа баар. Биһиги Лера ол үчүгэй бэйэ манна быыстапканы оҥорбуппут, ол ити Мария Петровна Эверстова Обутова дьиэ кэргэнигэр аатын ылбыт тетятын тугуттан баайыттан хаалбыт иһиттэр, аҕыйах хаартыскалар уонна бу саамай үчүгэй бэйэ биһи кинини потешная кружка диэн ааттаабыппыт. Быыстапка оҥорон ону кэпсээн иҥин көрдөрбүппүт. Дьэ бу иһиттэри, хомуостары ол ахталларынан да, туохтарынан тэриэлкэлэр, чааскылар, ону наар ол кэпсииллэр эбит бу иһиттэртэн Ойуунускайдаах, Аммосовтаах, Кулаковскай даҕаны, Күлүмнүүрдэр даҕаны аһаабыттара диэн. Онон ити сүрдээх суолталаах ол туох иһит-хомуос бу Мария Петровна кыргыттарыгар олох көмүстээҕэр күндүтүк уурулла сылдьаллар. Дьэ ити кэпсии сылдьан аны бу үөрэнэр үөрэх тэрилтэлэрин көрдөрөбүн. Түөрт кылаастаах училище бу Дьокуускайга, ону кытта духовнай семинария. Дьэ бу манна үөрэммит оҕолор ити барыта ити ол Алампа Биир дойдулаахтарын Ойуунускайдааҕы, Аммосовтааҕы эҥин кытта доҕордоһон дьэ бу кинилэр ити Спирдиэнэптэртэн, Федоровтартан арахсыбат эбиттэр. Ол курдук холобура бу кинилэргэ Федоровтарга Леонтьев Василий Никанорович кэргэнин кытта түспэх хаартыскатын 25 сыллаахха бэлэхтээбит. Ити аата кинилэр дьиэлэригэр бу эмиэ сылдьар, ыалдьыт хоноһо, доҕор-атас буолар киһи. Оттон биллэрин курдук кини эмиэ бу тугу Саха сирин автономиятын төрүттээһин эмиэ бу киһи аата ахтыллыбакка ааспат буоллаҕа дии. Бу Олороллор ити үөрэнээччилэр Аммосовтаах, Аммосов, Платон Слепцов дьэ бу оҕолор бары дьэ ити ыалларга сылдьаллар. Үөрэммит сирдэрэ бу ити учительскай семинария 14 сыллаахха арыллыбыта, ону ити Училищены бүтэрэн баран бу семинарияҕа киирбиттэрэ дии. Онно сылдьан бу эмиэ хаартыскалара эмиэ баар. Бу ыччаттар, саха ыччаттара дьэ бары ити Федоровтарга, Испирдиэнэптэргэ куруук онно мусталлар. Аны женскай гимназия диэн ити билигин епархия дьиэтэ турар, туохха Старай городка. Онно үөрэнэр Саха кыргыттара бары ити эмиэ доҕордоһон, билсиһэн баран бары эмиэ ити Испирдиэнэптэргэ уонна Федоровтарга сылдьаллар эбит. Бу Бахсыырап диэн эмиэ репрессия барбыт киһи хаартыскатын бу Федоровтарга бэлэхтээбитэ баар, ити бу эмиэ Мария Петровналаах архивтарыгар баар. Бу буоллаҕына Марфа Георгиевна Потапова кини туһунан кинигэни Нина Иннокентьевна хомуйан таһаарбыта. Вот бу кыыс Бүлүүттэн оттон элбэх буолан кэлбиттэрэ Аржаков, Бараха билин бары кэлэннэр тутуспутунан үөрэххэ киирбиттэрэ, оттон кыргыттар ити туохха женскай гимназияҕа үөрэннэхтэрэ дии. Дьэ уонна ол ити сахалар түмсүүлэригэр олох сүрэхтэрин-быардарын туппут бу Марфа эбит Потапова. Билэргит дуу, билбэккит дуу, бу Семен Андреевич Новгородов улахан таптала уонна да бары Ойуунускай да буоллун, Аммосов да буоллун, Бараахап да буоллун, бары киниэхэ наһаа истиҥ-иһирэх суруктары суруйаллар эбит. Биллэн турар, элбэх сүппүт буола уонна барыларыгар кини эппиэттээн хайдах эрэ наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Уонна тугунан ити Федоровтарга сылдьан Семен Андреевич суруйбутунан эһиги билэргит курдук диэн, онон дьэ кинилэр бу көрсүһэн, билсиһэн бастакы таптаал эҥин диэбит курдук темаларын, онтуларын олох кистээбэххэ ити Федоровтарга сылдьан кэпсииллэр, сүбэлэһэллэр эбит. Вот. Ол гынан баран Муся, кыракый Муся олох соҕотох таптала Александр Габышев эмиэ Саха сирин биир салайааччыларыттан биирдэстэрэ. Дьэ бу маннык 17 сыллаахха бары үөрэх бүтэрэллэр, онтон Платон Слепцов буолла бу Томскайга барар уонна бу Мусяҕа наһаа үчүгэй суругу суруйар: «Муся, орто дойдуга үтүө дьоннор бааллар дуо? Арааһа, баар эбиттэр. Холобур, Федоровтары ылыҥ. Мин кинилэргэ олох туора киһибин. Барар тэрилим түбүгүн барытын Мария Евсеевна бэйэтигэр ылла. Туора тастыҥ киһини тэрийиэххэ диэтэххэ, манан түбүк буолбатах. Хайатын да иһин дьикти үтүө дьон. Маҕаһыыннары кэрийэн атыылаһар, быһан тигэр, ол быыһыгар бэйэ үлэтин үлэлиир дэлэлээх чыпчык буолбатах диэн суруйбут. Ол иһин бу тэрээһиммитин дьэ ити Орто дойду үтүө дьоно диэн бу Федоровтарга анаатыбыт. Аны ол Федоровтары уонна Испирдиэнэптэри хайдах да араарбаккын, кинилэртэн Алампалааҕы эмиэ араарбаккын, ол иһин ити итинник бу холобура быйыл өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх ылларга ити Федоровтары итинник кэпсиир хайдах эрэ туох барсара буолуо диэн кэпсиибин. Аны бу 17 сыллаахха бу Ярославскай били куруһуогар сылдьар сылдьыбыт ыччаттар бары куорат ыччаттара. Бу балар эмиэ ити Аммосов да баар, Платон Слепцов да баар. Чэ бу бары эмиэ ити. Кинилэр эйгэлэрин кытта, ол аата Федоровка кытта эмиэ сибээстээхтэр буоллаҕа дии. Аны 19 сыллаахха Аммосов суруйбута баар Федоровтарга өссө үчүгэйдик олороллоругар саамай ис сүрэхпиттэн баҕарабын баҕарарбын тириэрт диэн Эмиэ Мусяҕа суруйар. Биһиги доҕордоһуубутун доҕордоһуубут салҕана турдаҕа уонна өссө да өр сылларга салҕаныа диэн эрэнэбин диэн. 19 сыллаахыттан биллэн турар, били Колчак иҥин саҕанааҕы онно Аммосов хайдах илдьибитин, хайдах фрону туораабытын иҥин ааҕар билэр дьоннор билэҕит. Ол кэмнэргэ сылдьан хайаан да бириэмэ булан бу Федоровтарыгар дьэ кини ис сүрэҕиттэн баҕатын Мусяннан, Муся Потапованан тириэрдэр. Степан Гоголев хаайыыга сытан эмиэ Мусяҕа Мин истиҥ махталбын Мария Евсеевнаҕа тириэрт, истиҥ доҕор уонна табаарыс ыыппытым быһыытынан махталы кытта 10 солкуобайы ыллым, хайдахтаах үөрбүппүн төһө да баҕарбытым иһин кыайан эппэппин, өссө төгүл ис сүрэхпиттэн махтанабын эйиэхэ Мусяҕа, Мария Евсеевнаҕа Исидор Барахов суруктартан Федоровтарга бу күннэргэ суруйуом, кинилэргэ эҕэрдэ диэн. Дьэ бу суруктары ити Муся Потапова олоҕун үөрэппит киһи туһунан кинигэ суруйбут киһи Нина Викентьевна буолар. Протопопова ол суруктартан хомуйан бу маннык тиһилиннэ дии. Биллэрин курдук, дьэ ити Федоровтарга сылдьыбыт ити кинилэргэ кинилэргэ маанылаппыт бу бары ыччат барыта Саха сирин автономиятын бастакы салайааччылара буолбуттара. Ити барыта туохха диэбиккэ дылы, чэ холобура ити 19 сылынан дии, 19 сыллаахха мин этэрим курдук Карамзинскай переулокка олорбуттар Федоровтар, онтон бу кэнники автономия игин кэнниттэн сүүрбэһис игин сылларга буолуо, кинилэр атын дьиэҕэ көспүттэр, ону арааһынай бэйэлэрэ бас билэр дьиэлэрэ буолбатах буоллаҕа дии. Онно ити Испирдиэнэптэр дьиэлэрэ умайбытынан иҥин биһи чуолкайын билбэт буоллахпыт дии, баҕар кинилэр даҕаны эчэйбиттэрэ буолуо. Онон атын дьиэҕэ көспүттэрэ, онтон салгыы кэпсиэм. Ити Федоровтар олохторун бүтэһик күнүн Маарын эмиэ ахтан аһарбытым курдук, дьэ бу Мария Петровна Абутова суруйбута уонна кини ол Мария Евсеевна аатын ылбыт киһи. Ол гынан баран бу Мария Евсеевнаны кини көрсүбэтэх, оҕо оҕо сырыттаҕына оттон өллөҕө дии. Бу буоллаҕына аны дьэ бу дьиэ Крупская 4 диэн. Онно итини бу дьиэҕэ Федоровтар олорбуттар, ону Мария Петровна үчүгэйбээтик суруйар, кини күһүн 1944 сыллаахха куоракка киирбит уонна иккис оскуолаҕа үөрэммит. Бу дьиэҕэ олорбут, онно Мария Евсеевна оччолорго уже суох, арай кини ийэтэ тыыннаах Варвара Николаевна, ону кытта кэргэнэ Николай Никитич 70-уттан быдан ааспыт киһи. Онно наһаа үөрбүттэр үһү бу оҕо биһиэхэ олоро кэлэр диэн, илиэ-атах буолуо диэн, онно наһаа үчүгэйдик олорбуппут диир. Дьэ кинилэргэ кырдьык сүүрэн-көтөн Мария били түбүктэринтэн иҥин муус тэкилэрэн, мас тэкилэрэн ханнык эрэ илдьиттэргэ ас атыылаһыыта буоллун сэрии кэмигэр алдьархайдаах туох буоллаҕа дии. Онно сылдьан кинилэри сэргэхсиппит ахан эбит. Дьиэ бу туга былаана диэххэ дуу маннык сүрдээх үчүгэй эриэккэс оҥоһуулаах дьиэ. Онтон ону бу охрана памятников уонна ити Пантелеймон Попов суруйбутунан суруйбутугар олоҕуран суруйбуттара бу 17 сыллаахха дылы бу Платонов диэн атыыһыт диэтэ эбит, онтон горкомхозка да бэриллэ сылдьыбыт. Бу дьиэ буоллаҕына ити маарыҥ эппитим курдук 17 сылга дуу Полковая диэн уулусса, онтон Пролетарская, онтон ити Федора Попова буолбут, билигин буоллаҕына Крупская аатынан. Ол атын суруйууларынан буоллаҕына Иона Гаврильевич Потапов диэн. Эмиэ атыыһыт киһи дьиэтэ диэн эбит. Ону хаһан эмит чуолкайданыа. Оттон Иона Гаврильевич Потапов диэн эмиэ ыччаттардаах киһи, холобура, Яков диэн уолун туһунан Евдокия суруйбута баар этэ. Яков Потапов миигин тугунан атынан хатаайдыыр этэ диэн. Ол аата эмиэ бу Федоровтары кытта, Испирдиэнэптэри кытта чугас киһи дьоннор. Бу хаартыскаҕа Мария ити куоракка кэлэн дьүөгэлэрин кытта түспүт хаартыскалара хаартыскаларын көрөҕүт. Дьэ уонна кини ахтар бу арааһа 47 сыллаахха диэн ити кылааһын ыйбытынан суоттаатахха 47 сыллаахха Ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттаҕына, бу дьиэҕэ Семен Захарович Борисов уонна Софья Петровна Сидорова көһөн кэлэллэр. Бу дьоннор тустарынан киһи элбэҕи кэпсээбэт, бу киһи эрэ барыта саха киһитэ эрэ барыта билэр дьонноро. Уонна бу дьиэҕэ онно ремонт бөҕө буолбут уонна манна дьиҥнээх олохтоох киһиэхэ талбыттарынан, ол аата Варвара Николаевнаҕа уонна ол хос биэрбиттэр, онно ол олорбуттар эбит. Ону сүрдээх үчүгэйдик, эйэлээхтик олорбуппут, сүрдээх кинилэр тустарынан кэпсиибит, саҥа материал хомуйабыт Биһи музейбыт ахтан санаан ааһыахха диэн хаһыс да сылын ыытар проектаах нууччалыы «Помним добрым словом» диэн. Ол аата хайдах эрэ умнуллан эрэр дьоннор ааттарын сөргүтэбит.